fe weres i, fi actually di cael gymaint o amser heb feddwl am pa fath o bethau fyddwn ni'n darllen, pan fi wedi dod nôl ato fe, fi'n sylweddoli bod fi enjoy o bron popeth. Y llyfr arall sydd da fi fan hyn, sy'n hollol wahanol yw cwlwm. Gan Fionenlli. Ie. A mae hwnna'n stori personol, mae'n edrych byd. Mae'n stori am rhywun sydd yn gadael Cymru, mynd i symud i Lundain, wedyn yn dod nôl ac yn cael y teimladau o fel teimlo i ffwrdd o'r getre a fel... mae pethau gwleidyddol yn fe hefyd, ond mae'n lot ohono fe'n dod lawr i kind of fel teimlad personol y prif gymeriad yn y llyfr am byw yng Nghymru a byw yn Llundain a beth sy'n wahanol rhwng dyn nhw, siwt ti'n teimlo fel person gwahanol yn y dau le. A obviously fi'n bersonol, mae hwnna di taro fi achos fi'n dod o Llundain yn reiddiol ac yn nawr yn byw yng Nghymru. Sy'n i ddim di rhoi fy hun yn y categori o'r fath o berson sydd yn joio pethau fel yna. Can darllen y llyfr yna.